Molweni, igama lam ndingubiza. Uyalazi. Jonga namhlanje on financial maths. Ndifuna uthetha i-annuity and ndifuna uthetha nge-present value which is i-loan, ne? So i-annuity iqala yintoni? I-annuity iqala is whereby you have to pay irregular payments to the bank account or to the bank or to anything for a specific goal, such as ubhatala ityala lakho. Ela mali ziyafana uzibhatala ngenyanga, ubhatala 200 every month for a specific period at quoted interest rate, ne? So have to be a specific goal, like ubhatala loan okanye invested to your retirement fund or to anything, or ibe sinking fund. Then interest yakho yafana, and you say no change at some point, but ke injalo. Then masiye ndithi ndifuna uthetha ngantoni present value, which can be your loan. Then we spend on PMT. Then PMT monthly payment, the money ubhatala inyanga. Spend on 1 plus I over M. I interest, ne? Then M the compounding zakho. What do I mean by compoundings? Ndithetha ukuthi xa zi-compoundings ngaba le mali uyibhatala ngenyanga, uyibhatala ngekota, uyibhatala rhoqo ngekota, uyibhatala rhoqo ngonyaka, uyibhatala rhoqo ngehafu yonyaka. So if zinyanga ngu-12 apha, uba annually ngu-1 apha, if ever ngukotali ngu-4 apha, uba ngu-daily ngu-365. Uyayibona? Injalo ke. So present value, PMT, ilaa mali uyibhatala is that regular payment, ilaa mali uyibhatala ngenyanga. So ndifuna senze i-question nje simple. Most of the time baye bafune le value kanye lena, mostly bafuna i-monthly payment. So ndizabe ndenza i-monthly payment, ne? Okay, uyandiyuzupetsholele atsho malini. Okay, ndifuna nje ibe about 10 minutes le video. Okay, so I hope uchekishile, umfakile ubright. uThulani wants to buy a flat for 650,000. uThulani ufuna uthenga le ndlu ixabisa i-650,000 and he applies for a mortgage bond on the flat. Then I approve. Then ke ngokuthiwa i-mortgage itheni, imqala imiqathango ethi the mortgage is granted over a period of 30 years. So funeka ibhatele kwiminyaka emingaphi? 830, amashumi amathathu. Then the interest rate is 11.8% compounded monthly. So izamcharge 11.8% compounded monthly. So ithetha ukuthi xa isithi 11.8 compounded monthly, ithetha ukuthi uzawumane ebhatala izavenke ngokwenyanga, a-regular payment, imali efanayo ngenyanga. Ubhatala 200 ngenyanga, uzawubeka i-200 for a 30 years. Phofu yile nto funeka siyifumene uba utsho calculate Thulani monthly payment, athi determine how much money he will be have paid in 10 years. Uzobe sebhatale malini kwiminyaka etheni? 10. Kuthiwa compared ku-question 1b and the original amount that is borrowed. So funeka sithini? Sihlomle uba lo mfo uboleke 650 kwiminyaka eyi-10, sebhatele malini. Ngabe uyachaneka, ngabe uyathini? Obviously uyachaneka xa ubhatele loan, because you get charged interest, and interest is a serious evil. Okay, makasenze the question, ne? I hope uyibonile, uzithathe down nawe uba zezinto ezifunekayo. Then I pause video, wayitrya, then uzawulinda i-solution kum ndikuxelele, and we go step by step, ne? Yeah. If ukho uyibonileyo kule video ithandayo, you drop me a like. Uba ukho uyinyanyayo, you drop me a dislike. Then you share with your friends, you share in your timeline, you subscribe to my channel. Basiyeke uPV elityala imortgage yethu kuthiwe ufuna uboleka i-650,000 kuloo bhenka yana yakhe xa bayavana. Saxelela i-interest uba ngu-11.8, then sitsoko sidivayida nga-100 nanini na, so kuphume laa nto. Waxela uba le loan umqathango wokuqala kwathiwa ibhatala kwiminyaka emingaphi? 830. So axela uba i-interest itheni? Is compounded monthly, which means
ifunwa ngokwenyanga. So xa inyanga singaphi nyaka zi-12, then into esifunayo thina la mali ba lo mntu lona uzawufuneka ibhatele imali ngenyanga, which is PMT. So iformula yethu ilahlile, ithi PV is equal to PMT, then 1 minus 1 plus I over M, negative N times M, then it over I over M. Uyabona? Hleli kanje. So siyazibona ezanto zonke ne. Okay. Siyazibona. So siyasubstitute ngoformula yethu ne. Sinabani? uPV wethu siyamazi ngo650 andithi 650,000. uPMT dololo lo simfunayo la monthly payment yethu 1 minus simxelele uI wethu bangu0.118, samxelele icompounding zenyanga zethu ngu12, saxelelwa is over a period of 30 years. So pha phezulu apha kule kona kubani ku-negative 30 times 12, sivalela bracket yethu enkulu ne, then sithi over 0.118 njengoba isitsho intoni iformula yethu. Andithi sithetha le nto, senza le nto, uyayibona inje yakhe ku-good people, inje yakhe. Then ngoku lo sawuyenza ngoku xofa icalculator yethu, sivele ngoku sesithi PMT is equal to 650,000 lo ungaphesheya, sithi over le nto yethu iyonke ibe ngu-98.69 2944 ne, then siya PMT wethu ngubani, sithathe le nto sadivide ngayo kweli cala, uyayibona, so that izawuthini sizawufumana uPMT wethu. So ubusebenzisa ikhesho yakho uzocofa le nto iphume le nto uhambe divide nangaphesheya, because it's like udivide ngayo ngapha nangapha, then uphume uPMT wakho. As-challenge ii-forms of maths apha ngosifinancial maths, zininzi iividiyo zam ezidilishana nale nto kwi-maths, uba xa udivide kweli cala uyadivide nakweli cala. So sidivayidile kweli cala yakhansilishana kwanyenza uba sidivide nakweli cala. So i-answer yethu kule nto uba sicofa kakuhle icalculator ngo-6586.08. nansiya imali efanele sithini siyabhatala ngenyanga for iminyaka eyi-30 ize sikwazi ubhatala la mortgage bond sithathileyo yothenga la flat ye-650,000. into ndiyibona ihlala eflatini entle kanti ibhatala imali engaka iminyaka eyi-30, iyagugu na-65 ibhatala imali engaka. Umbuzo wesibini uyasibuza uba lo mfo lona xa ebhatala imali engaka, xa ebhatala i-PMT engaka, inoba ngoku kwi-10 years uyobe sebhatale malini kwi-10 years. So sinantoni, sine-10 years yakhe azawubhatala ngayo, ebhatala ngantoni ngenyanga, ebhatala malini u-6,086.08. kuphuma malini, kuphuma buya siyicofa kahle calculator kwaphuma le mali 329.60. ayibona phuma la mali. Then umbuzo olandelayo u-790,000 ungaphezulu kula mali ebebolekile just in 10 years time. Kusashiyeke i-20 years good people, 20 years kodwa seyigqibile uyibhatala la mali in a period of 10 years. So ithini ke ngokuthiwa mazikhomperishe ngokusiba kwi-original amount. Le nto sesiyenza sithi lo mfo lona uyachaneka because la 650 seyikhavarishile, ngoku sebeqalile ukwenza iprofit yabo abantu. Kaloku jonga bala kwi-10 years if ever masithi ubhatala i-10% ngonyaka, 10%, okay masithi 11% times 10, ile minyaka i-10 ne, 11
0.8 sebhatale 118%, which means ubhatale la mali plus 18% extra. Uyayibona? So in 30 years u-11.8 uzoba ngubani in 30 years? Izoba ngu-365, which means 365 minus 100, which means ubhatala u-254% extra ka-650,000, which means uyiphindaphinda la mali kayi-3 plus 54%, which means iyaskora la bhanki in 30 years. Uyayibona uba singamakhoboka nowadays. So funeka wamkele le ndawo kuyo, ungathi only borrow when you're gonna start a business yaba le mali izazibhatala, not ibibhatalwe nguwe. Okay, kumandi kanjalo kanamhlanje siyayazi u-PMT yintoni, masirikhepe ne, so that sizawuyazi uba imanjani le nto. PV, present value, is either loan okanye yile nto you want to reverse something, you want to calculate it uba i-worth malini ngoku. PMT le mali ubhatala ngenyanga, i-interest le nto uyinikweyo kuloo bhanki. Then u-M zi-compounding, is it compounded monthly, is it compounded daily, then uba negative. Afuneka uyimshiyela negative because izawuba screwed answer yakho, then isifayide ngayo the same thing. I hope ufumane nto kule video ne. Like, comment and subscribe to my channel ububhaqe nto and ubalisele utshomi bakho. Thank you, ndiyanincanya la way.